Хуҫалӑхсемпе тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ, халӑха та сӗнӳ-канашпа пулӑшаҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнчи специалистсен ҫулла та, хӗлле те ӗҫ нумай. Халӗ кунта ҫӗнӗ лаборатори хута яма хатӗрленеҫҫӗ. Кун пирки журналистсене ведомство ертӳҫи Николай Малов каласа кӑтартрӗ. Мӗн акнине, мӗн шӑтса тухнине, ӳсен-тӑран мӗнле чирпе аптӑранине ҫакна йӑлтах Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнчи специалистсем тӗпчеҫҫӗ. Республикӑри хуҫалӑхсен ӗҫӗ-хӗлӗпе вӗсем кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Кӑҫал 144 000 тонна тӗш тырӑ вӑрлӑхӗн пахалӑхне тӗрӗсленӗ. Сорт тасалӑхне палӑртас тӗллевпе 93 000 гектар ҫинче апробаци ирттернӗ, ҫавӑн пекех фитоэкспертиза тунӑ. Кӑҫал кондицие ларнӑ вӑрлӑх ытти ҫултинчен ытларах янтӑланине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ҫав вӑхӑтра хуҫалӑхсен иртнӗ ҫулсенче хатӗрленӗ вӑрлӑх ҫителӗксӗр пулнӑ. Ӳсен-тӑрана ӳстерме ӑна чир-чӗртен хӳтӗлеме пулӑшакан тӗрлӗ препарат кӑларас тӗлӗшпе те ӗҫлеҫҫӗ Россельхозцентрта. Силос тата сенаж хунӑ чухне усӑ курмалли закваска тума пуҫларӑмӑр. Ҫак закваскӑна кӑҫал кӑҫал 19-мӗш ҫулта 5000 тонна тунӑ. Закваскӑна хамӑр республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсенче те салатнӑ. Вӗсенчен 2000 тонна ытла ӗнтӗ ют республикӑсене, ют облаҫсене кайни пулчӗ. Кӑҫал Элӗк тата Каҫал районӗсенче сенаж силос хунӑ ҫӗртре усӑ куртӑмӑр. Апат, выльӑх апачӗн пахалӑхӗ лайӑх пулнине палӑртрӗҫ хуҫалӑхсем. Хальлӗхе кунта виҫӗ лаборатори ӗҫлет. Ҫитес ҫул тӑваттӑмӗшне хута ямалла. Ҫывӑх вӑхӑтра кирлӗ хатӗрсене вырнаҫтармалла. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнче сӗнӳ-канашпа пулӑшма яланах хатӗр. Пӗлтӗр кунта информаципе консультаци центрӗ уҫнӑ. Пулӑшу ыйтса килекен нумай. Сӑмах май, центр ӗҫне Раҫҫейре пысӑк хак панӑ. Мӗнпур филиал хушшинче иртнӗ ҫул вӑл пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ. Пӗр кун хушшинче 30-40 якӑн ҫын та килет. Ытларах вӑл ҫак мӗн каччӑсем илнӗ чухне килеҫҫӗ. Ӳсен-тӑранӗ вӑйлӑрах пултӑр тесе вӗсене удобренисене мӗн тума это питани пама ӗнтӗ каласа кӑтартатпӑр веҫех. Халь ҫуркунне ытларах калаҫҫӗ, мӗн ӳстерсен, мӗнпе ытларах тухӑҫ пулассин ҫинчен килсе ыйтаҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн регионти филиалӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки унӑн ертӳҫи Николай Малов массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансене тӗплӗн каласа кӑтартрӗ, килӗштерсе ӗҫленӗшӗн журналистсене тав турӗ. Пирӗн телерадиоэфирта та Россельхозцентр специалисчӗсемпе пӗрле хатӗрленӗ нумай кӑларӑм тухнӑ. Ирина Паргеевпа Леонид Петров корреспондентсене, Виктор Степанов оператора, ҫӗнӗ хыпарсен Чӑваш Ен тата Алран кайми кӑларӑмсене ертсе пыракан Екатерина Фоминана Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Виктор Степанов.